Hors marita salut na manginang. Adoras tapuk keparinggota di ibadah pukul 10 sadaun. Martengang noho maita dengan tabi. Huriani Kristus, ari umma pesta las neroha di sadok kala Kristen makalacon hananay ni Tuhan Yesus tuban wagijang tu atas ni saha bangsa harajaon dohot huaso nang haguguon na adong dihasianganon. Atong di bagasa sadani roha dohot olok-olok mahita manok batuhani nahudul di habang sanai maret de mahita. Marhite-hite gori di bata ama doh gori na Tuhan Yesus Kristus doh gori itu diperbadia na tu pelangi doh tanaon. Amen. Songonon di dok Tuhani bahenok kudo sugut namonangi rab dohot au hudul dihabas heki. Songon au namonangi jala hudul rab dohot damang dihabang sanai. Haleluya. Martang yang maita
Ali Tuhan di bata pargugo na suatu dosan. Saya pergugoy mahami makaprosyay anakmu na sasaday, si Pangulo hami, na manaik surgo, asa huparahon hami roha banua gijang, marhite anak kahulungan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Tatagnya mempatin di bata di permingguan hanana ini Tuhan Yesus sadarion. Iman antar surat di Rom 12 ayat 12. Mas roh mamu makirim marbenget ni roh mamu dihapur suhon. Jugul honamu ma tangyang. Ido sahatna atong rak mangidugugo mahitatu di bata mangulahon patik nai. Tuhan di bata. Amin. Mari dehita. Tato huwag madusata martang yang mahita. Ali di batan amanami parasro hana sumurung na pungudo hami di julum martang yang tuho dada mangasahon hati goran nami mangasahon asiniroham na gudangido.
Nunga di hati dakon hatam nang usaha Jesus tuasa ngapon jala ibana gabe raja nya keraja asa tu ibana pakrimon nami alai sipata hubain hami akan dari pertibion gabe posni rohanami gabe dang marsi hohot be hami mangoloi ho disudetikki dohot namasa. Saya pasunggul humma totong turuhanami pakokok mi dihami. Asa terapur situ turuhanami majuho. Asa patun tigor. Jala dolat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata teringot tuasani dosata. Songnod dohatani Tuhan Jehovah. Unang ho mabiar ay audo siluluhon ho. Nunga pula ujo guarmu au na puna ho. Hasa nga pemari debata na digijang. Amin. Pare data. Hatani debata turput perminggota ari hana ini Tuhan Yesus sedarion iman antar surat di Psalmen 33 ayat 115. Jehovah do raja nunga marpakeap hamuliaon ibana marpakean tongon Jehovah nunga dihohoson hagogoon jadi hokma pertibion dang tagamon humutal. Nunga martipul akabatangaik ale Jehovah. Nunga martipul hasaknya akabatangaik. Nunga diubakon akabatangaik
panunjan sana sida. Sitok situtudo akka pandangyonmu haba diaudo natama di bagasmu alai Jehovah rodi saleleng nilelengna imasahna martudo akka natumangion hatan di bata jala na piopsa. Amen. Mari dehita. Ta tidak kuma persiaw tay, songon nang tidak kundungat ta sa persiaw di sadok pertibion. Rak mahita madok. Allah siya. Aku Inmat Mersi Maria, Nagadaga biasa, Todo Perbadia, Dorak Sabubuan, Dotuata, Tepagal Balada Pas, Matubat, Namulak Mengulu dari Pataluhon, Namalaik Surgo, Lahun Tulut Samun, Lebata Jehovah, Amanai Perkugun Astudusan, Disimai Bala Pai Melosu Tanaon, Mau Mihal Mengulu Do Namati. Au Persia di Perbadia, Jaladang Sadahuri Nabadia, Huria Topala Kristen Kalabadia, Doa Dasan Hidusa. Datai memandok mulak mulus dan nyal hati doa dengan nama sudah. Amin.
sada Korea. Mar de mahita hup tapapungu pelian sada A do sada B. Yesus Tuhanki, oh Tuhani dagdanaki, ropa luahon sasude nang hora punah habibe. Yesus Kristus Hidup Raja, Bina bangkiti amanah, menggungkumi sesude, menggungkumi sesude, jana sahajong maon, pu ibana domat Tuhan, parhato potonabe, parhato potonabe. Pasu mawon na met na di jomon. Debata dosa sadasa, holan Yesus do tu dosa, anak tu amanai, anak tu amanai, naso meret habang sana, so marujung dong oluna, tok tonggong gomanai, tok tonggong gomanai.
Mari dehita hut papunga peliata sada ado sada be.
martanyang bahita. Dame ni debata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima mga ramoti ate-ate doho pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas madihaw magkamanginang. Marlas ni roha mahita. Dinaong manaik Tuhan Yesus tuban wagidjang. Natapestahon di bagasan partikianon. Jala di pakulingi hata nitu hatta mahita nagabi si hanguluhonota jamita di parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus sadarion. Di bagasan topik ni perayaan nama dok hudul Yesus di siamun ni debata. Yesus duduk di sebelah kanan Allah. Ditotop pema nagabi ujahan ni jamita di parminggota manang di parpungota di bagasa partikianon imana dibuat sian surat ni Apostel Paulus tuhuria Efesus di biddu sada ayat 15 sahat rodi ayat 20. Hujahama di tonga-tongata tapai hutihu maka manginang songonomma padok ni hatani tu hatta di bagasan trupuki. Kristus do uluni huriai. Asa aupe nung hubigi naung persea hamu di Tuhan Yesus. Jala holong rohamuna di saluhut akan abadia. Dang maca dia umadok mau lihati siala hamu. Marningot tamu di namartangiang ngau. Anggiat di lehon debatani Tuhatta Yesus Kristus. Amani hasangaponi. Tuhamu tod di hapistaran, dohot pangukapon manadaybana. Di patiur mamata ni rohamuna, asa di botohamu, rumang ni harta si hirimon, siap pejuonai rodi surung ni hasangapon, si teanon ni akka nabadiai. Asa ditadahamu nang hagugok ni guguna nasumurungi, natuhita akan persea sian pakorhon ni hagogoonna na marmuliai ai di Kristus doi diulahon debata dina pinahihinai ibana sian namate jala pinahudulnai tusiamunna di bagasan banua gijangi tugijang ni nasahara jao dohot kuaso nang hagugoon dohot kamuliaon, nang tugijang ni nasaguar natarhatahon, dada holad di hasianganon, doho do dinaro sugut. Saluhuk na do di patuduk tutoru ni patna, jala di pabakit do ibana na mangatasi sasudi, gabi ulu ni huriai. Ido pamatangna na mangguhi ibana, asaguhan na sa sudi di bagasan saluhutna. Ima sahat ni turpukta. Hurian na hinaholongat di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus. Di bagasan pestata ima di namarningot di hananay ni Tuhan Yesus. Totu atusata maun omarangkayan di bagasan pagkubasion ni Tuhan Yesus. Nabui ta jalo manang taatusi dope secara fisik. Oma gabi hasikopon ni pangulaunay secara fisik. Marujung masa luhukna hobar tu pajawon doho di bagasa misi na binuan na tu sakak ni debata. Dina mulai sian na tuwi bana sahat tu na hehe sian na mate. Dungi laos di pasikok may iman waing asa gabi di atas ni saluhuk na may bana. Gabi ibana ma raja di atas ni raja. Ibana ma manggonggom saluhuk na jala sa guru di ibana man waing. Pertibion
dohot na adong di Banua Gijang nang na di Banua Toru. Ido di hati dako Tuhan Yesus mulota jaha di lahobor hat ibana tu Banua Gijang di nalidokna di Matius 20 lui. Nunga di lehot tuau huaso siap Banua Gijang. Jalan nunga di pasahat tuau huasoi. Lapatanna nunga di bagasa Yesus iben waing nasa huaso na siap Banua Gijang sahat jala tari parmai tutonga-tongani portibion. Huaso dia do nanaing si hati dakononna jala nanaing si hanguluhonotna hanguluhonota molo di papatar do di bagasan padohanin waing di nama naik Tuhan Yesus di hasikopon nai di bagasan pangulaun lain. Akamanginang di padohan ni hatani di bata marhiti Apostol Paulus tuhuriana di Efesus manwaeng laho pasikoponi tuhita jala gabe laos iman waeng nagabe si hanguluhonota di bagasan makna dohot pakngauhonota di lapatan ni ari hananaik ni Tuhan Yesus. Hurian itu hata di bagasan pangauhonota di makna di ari hananaik ni Tuhan Yesus ikon laos ima parsigorgoron ni parsitutuon di bagasan gomos ni haporseota doho di bagasa gomos ni pakirimota di sude nasa baga-baga di sude nasa naung ni jadihon ni debata di tonga-tonga ni na pinatupa di bagasan na niulani Jesusi. Ahamay. Totusudu hidu hita kamang inang di bagasan pangatusyota madok di haroro ni Tuhan Yesus ima. Laho menubus hita siag gonggoman ni sibulis ima hamateani asa melua hita siani. Totu nunga di patupa Yesus bei. Totu nunga diula bei. Ay gabe dosa ibana. Manang dohonot tama gabe ibana nuaeng na gabe siuhumon imanggatihok kita asa gabe tartubus kita. Atong di bagasa pangatusion na nidok ni Apostol Paulus ni son nuaeng naing mamolo taingo hananaik ni Tuhan Yesusi berarti iko kilalaw tama hape bahwa nunga di bagasan naung takas behami di bagasan pakkokopon ni Tuhan Yesus nunga takas behami ditubus Tuhan Yesus alani dang say tariho behita jala dangolo behita ihotan ni manangahape di haguguon ni portibion manang haguguon ni hamatian ni saldiri na padauhon siya tunga-tunga ni nguluta hasonangan na say mabaybayang-bayang manang dohonota mabirbiari hita taringo tu padala ni ngulutaon molo petadok portibion dohot akan na pinarhagyot na say songon na marhwaso dope laho mabain manang maniopi hita di tonga-tonga ni ngulutay asa unang takas sita majalo halueon unang takas sita lau patuduhon pabuanaong ditubus sita memang buy do say tarsunggul turohata nagabi tahidalahon adong maniopitan waing manang ala ni sitaono pei manang ala ni sahi pei manang ala ni akka pergumulan ni akka haportibiono pei alai sudime tadok nuaing say songon na di gomak do pehita say songon na di tiopi do pehita alani molo di pastaho kita marningot ari hananay ni Tuhan Yesus na yung dohonon na rotuhita. Jala ilo nakin na ni hatahon ni Apostol Paulusi. Asa diingot tita ma, pabuan naong sikopi tadi baga sa kaporsyaw tay. Unang adong be siya tonga-tonga ni akasihut to Tuhan Yesus. Unang be adong siya tonga-tonga ni akanong madok makaporsyay Tuhan Yesus. Naong dohot tinubus ni Jesus. Naong dohot hinoko ni Jesus. Gabi dang marhaguguon laho makamonakon haporsyaw na. Manang songod dia pe dok na. Manang songod dia pe maul na.
Alai ko dohonon niya ka na prosiyay, jala iko dohonot tadoi, di bagasan gogo ni Tuhan Yesus, naong nilihon na itu hita, say doho do hita naong di palua, dang be huaso ni hamatiani se maniopi hita, alai hita na manuaing, na puna hagugoon, manaluhon sorok ni hamatiani, doho na manaluhon, na mabay kita humasusay, ala ni Jesus naong tatiopi. Atong iko maralas ni roha doak ka na prosiyay, di hananay ni Tuhan Yesus, gabi dibuktihom madibaga sa dirina, ay di pati ato Tuhan Yesus do, hagugoon ni huwasonay, di bagasan hamonangan nay, manaluhok kamatiani, gabi mo nang akka na prosiyay, mo nang mahita, maralohon sa luhuna, iko tapastihod di bagasan naong sikop Jesus patupakoni, marhiti hananay. Laos mangihutusima kamanginang di bagasan nani hatahon na kinung nga siko iba na jalamanaik totu dangsay holas songoni hita di bagasan naong ditubus na naong dipebarui alay omma di dok hata ni debata amanginang di dok di lehod do tu hita bohama asa pamakyon na ditong-atongan ni ngulo ni akana prosiyay di naong tinubus na di jo jala di pature-ture do hita. Di jo jala di totopon do hita. Lau tu dia. Odo di do Tuhan Yesus at dorang somanay kibana. Asa barita ho kamuma barita nauli jala patu pahamuma. Asa mermulia guarni Tuhani. Marhite-hite ngolu niakan na prosiyay. Dilehod do amanat. Dilehod do jow-jow, tuganup akka naong monang binay ni Tuhan Yesus. Diganup halak akka naong manaluhon sorok ni hamateyani. Di baga sa dirina ahamay. Ikon gabi parbarita na uli. Ikon papatarhon hamuliaw ni Jesus di baga sa nguluna. Totumolo di paritaho Tuhan Yesus ngulu ni akka na prosiyay. Laho makatidak ko Tuhani. O dorido si Paulus tong nang tuhuria Filipi, bohama hala Kristeni, bohama tutu akka parbarita na uli laho mamarita ho barita na uli doh makajongjong kausa, o marido na ibana, songon parrohaw ni Kristus Jesus ma parrohaw muna. Jadi lapatan na di hasikopon ni hananay ni Tuhan Yesus sinuaing di natahanguluhoni di haibaruon nang pinatupali Tuhan Yesus terpatuduho kita ma di tonga-tonga ni ngulu taon songon parrohaon ni Kristusi jala parrohaon ni Kristusi ma naing barita honota patuduhonota marhiteaha marhite-hite mamaritahon barita nauli mamaritaho barita nauli ima tahajong-jokon di bagasan ngulutay, naong di bagasa Kristus dohita, jala say maniru Kristus dohita, di sudi nguluta. Jadi manang na dia pinata adopi, manang na dia pinata bulusi, o dodido, ditinggal ko Tuhan Yesus hasangapon na, jala olo ibana tumoru siyan na tumoru, alay laos di bagasan ni ido ibana di patibo, dungi di dokma di Filipi 2 asa gabituan ni nasatuan ni bana jala raja di atas raja. Om manuaing na gabidohonot tadisi lapatan na di bagasan Kristus naong pinarrohaan nai jala di lehot tuhitai gabi tiruan dan tiladan ikom mampu dohita madok di bagasan uluton radi doau jala siap doau di tonga-tonga ni kehidupakon molope ikon dang di jakko portibion manang mungkin iko songonima rupani gabi toru di bagasa pakilalatay alay di bagasa Jesusi iko dohonot tado kita adalah pemenang kita adalah yang ditinggikan jala gabi di basa-basahod do hamuliaon di basa-basahod do nasa guar lapatan na gabi buy do hita gabi akan na arga buy do hita gabi akka nasi namarguna na boy si
patujoloon jalan na di hilalaho jol mamarhite kita akka lasniroha manang dapotan akka haluaon marhite-hite akka pabahinata. Alani i akka manginang di bagasan ngulu ni halak na mamestahon di parningotan di arihananay ni Tuhan Yesus o manapaduahon. Gabi songo parrohaon ni Kristus Jesus do parrohaon na jala say di patuduho doi nunga mampu bebana patuduho ni di sudi nasa kehidupan na di sudi nasa perdalanan ningoluna mangula si ulaon na lapatan na di bagasan khasitongan doho lomoniroha ni debata. Dia tidak mau diajak oleh Portibion kompromi dengan cara-cara dunia untuk lao pasauton akka nanihirim ni rohana lao pasauton laho mangguhi baik di hasangapon baik di hagabion baik di hamoraon na hinirim nai alai di haposido di patongo debatado hagabioni di patongo debatado hasangaponi di patongo debatado hamoraoni tungulu ni akan aprosiai di bagasan na di ulahon hobbar jalatu lomo ni rohani debata. Ikoni manuai adong matekat adong makomitmen di hita di bagasa perngulo taong hu jalahi hanguluaku hu lului akan nariko di tonga-tonga ninguluku alai di pangaluluyuki doh dia kapabahenaki ikoma sai marturiaton ikoma sai menaladani jala songo parrohaun ni Kristus Yesus ma parrohaun na. Odo mabay kita marlas ni roha dinataingot jala nunga di pasahat itu hita marhite Tuhan Yesus. Na magihut amanginang di hananakko ni Tuhan Yesus tu hita odo didok di baga-baga odo itu akasisian nai. Sai suruoku do imatod di pangurupi Tuhan asa ibana mak mangajari doho na patotopon asa persea hamu jala sai terjalo hamu di bagasa kuaso ni debata nama korhok kaluauni jala di bagasa gogoni tod di porbadiaima gabi margugu akana persiai laho papatarhoni doho mamaritahoni jadi honot tasongono di haboborha ni Tuhan Yesus lao pasikopo tuhita asa tahidalahoma hagugoon nito di porbadia nang peso tabereng secara fisik tuhatai di bagasan nguluta alai omanuaeng justru dilihot debatado na ubelga ahamay dang dibatasi manang ahabe manang partikia ni manang waktu tidak lagi dibatasi oleh ruang waktu dan ruang lapatan na dang adong be sekat-sekat nabuy mga batihita makilalaho doho majalo hagugoon ni Tuhani. Jadi di dia pehita manang sadihari pehita di tonga-tonga ni perngulutaw songonak kanaporsia di bagasan hagugoon nito di perbadiai mahitanwaing. Disitulah diberikan kuasa bahwa Allah itu selalu bersama dengan kita karena kuasa Roh Kudus yang diberikan Tuhan dang dibatasi di bagasan manangahape na adong di tonga-tonga ni Portibio. Allah selalu hadir di dalam waktu. Allah selalu hadir di dalam ruangan di situasi ahape. Sai rodo ibana di bagasa kita. Jadi unang pola mabiar kita madalani kehidupan no manang na di dia pehita. Manang na situ sa ahape. Alanya ada Tuhan yang selalu hadir di dalam kehidupan kita. Itu akan kita buktikan dan kita rasakan. Ido na binagabagahon ni Tuhan Yesus. Gabi ido hagugoon dohot huaso ni debata. Ala tordi ni debata selalu berada di dalam kehidupan kita. Atong dohono tamasongono na kamanginang. Mauliate madihananay ni Tuhan Yesus. Nung gabi pasti hape di bagasang uluku. Dangadong be mabatasyaw nuaeng. Dangadong be partikia di bagasa diriku dohok nguluku nuaeng. Alaniaha. Aito dini debata selalu berada di dalam kehidupanku, di dalam segala situasi apapun di dalam kehidupan ini. Itulah sukacita di dalam kenaikan Tuhan Yesus.
Dungi namangihu takamang inang di habelgaon di hananay ni Tuhan Yesus. Naing dohonon na do tuhita mamastihod doi bahwa ngulu niya kana porsiyai bukan hanya melihat dan merasakan di dunia ini. Alai odo dido hanguluan sogo do nagabi sihirimon manang sabudo ni tordita. Tusido kita dituju, tusido kita diarahon, tusido kita dibuan di bagasa perdalan ngulutong. Halak nama mestahon di bagasan hananaik ni Tuhan Yesus. Iko dohonon na do bahwa nunga dipastihon di tonga-tonga ni ngulu niya kana prosea. Ada kehidupan kekal. Adong do ngulu na manotong. Sihirimota. Jala iko tapastihon do yadong. Jala boy hita masuk tusi. Ayadong do halak na meraguka di bagasa diri na songong kalak Kristen. Dang pitor dihilalahod do perupani jaminan ni kehidupan na nasaha tiba na tu surgo. Adong do pehala rupani na meragukan di tonga-tonga ni ngoluna nang pedido ibana naong si huto Kristus ibana jala mangulu di bagasa Kristus alai di do ibana seolah-olah dang adong jaminan ni bana bohapar masuk na tu surgo sugut. Adong do halak meragukan tong songonon ay songot dia do sitong ni ay di dia do surgoi jala bohado bentuk ni surgoi. Amanginang hatan itu hataido jalan napi natupan Tuhan Yesus itu semakin meyakinkan kita bagaimana itu surga dan siapa yang masuk ke surga. Ododo honota hatan itu hata maka tidak koni debata di bagasan hadirion di Yesusi namian sia surgoi naung mula ni saluhu na do ibana di bagasan adorang so ojak do peportibion nunga adong ibana ido nuaing naro sia benua gijang ido ihati dakot ido naro sia surgo jeko do honota do na sia surgo do ron waing tutonga-tonga ni portibi di bagasan ni di patupa ibana mangarade jolmon mangarade hita asa boha asa ibana naung sia surgoi ikon buanonna jala saha use tu surgoi ala disido hasonangan nama notongi disido hasikopon dihamuliaon di debata si jaloon yakana porsia na di partubali na guklas ni rohai atong Jesus naung rosia surgoi nuaing dunga di persiap kita nunga di patupa di hita songo dia matutua sagabe masuk kita tu surgoi jala bohama dalat talau tu surgoi na perjolo ido Tuhan Yesus do di Yohanes 10 pati au do dalani dohot khasitongan dohot hanguluan dangadong nasahat tu amai iya somarhiti sianau dangadong nasahat tu hasonangani tu surgoi iya somarhiti sianau atong do hono tasongono kepastian ni surgo nau ngadongi na sia surgoi doro jala ibana manuaing petudu hodala tuhita ibana manuaing laumadok omma dalanna jedak kula dalani iko betul-betul do di do ibana bohama asa mangulu asa hanguluan jadi artinya bukan kita tahu jalan tetapi bagaimana supaya kita di dalam jalan itu kita pastikan tujuan kita itu benar dan kita pastikan ada hidup di sana. Itulah yang dijamin oleh Yesus dengan kenaikannya bagi kita. Jadi akamanginang tapastihon jalai kopos rohat tadisi bahwa Yesus naung roido hapesia surgoi natakas nuaing lao mangaredi jalangan ipatuduho pedalani ngadileho tuhita hatana ngadileho tuhita haporsiaon ibana do dalani ganu pakana porsia di Yesus jala makanguluho Yesus nungadong bedalanna saha do ibana jala kola saha disi alai iko doho do saha tuhanguluan na manotongi tu dia ibana lao ai marhite hananai nai ododidok mula may ibana museme mastihon hudul disiamun ni natumi bulih hudul disiamun ni amai disima ibana molo hataha porsiaw tema dok pai mamulak sogot laho manguhumi halak na mangulu dohot na mate dos lapatan na songonon dia yang dari atas datang kepada dunia dan kembali
dia kembali ke surga jangan mula bebana tu si. Jadi tak pasti hodon waing ikon ido ngapasti bebana di si. Jadi hudul di siamun ni debatana tu mi buli. Jadi molo hudul ibana unang tabayak ko na manginang so par hudul taon di somma debata ama hudul di siamun noma Tuhan Yesus. Tang songoni pemahaman ni teologi tataringo tu si. Ale aharo na dohonon na. Anggolaw mga tusi hadebataw ni ama na sokali, ama ni hatiuron na adongi, dang adong nabuhay mamerengi, dang buhay na mga tusi. Hola di bagasan Jesus do taat tusi, di bagasan hadirion ni amai, ama hatiuroni. Alani di gobar ko manuain, ketika dia kembali ke surga, tahta Tuhan yang paling sakral itu, naso tarjonoha kitai, di bagasan ni manuain Jesus, Roma Jesus di sinuain, naong gabi jol manakin, naong songo kitai, di bagasak kamuliaw na iba na naik, dos lapatan na amanginang, di bagasak kamuliaw na iba na, di bagasak karajon na iba na runwaing na martakta di si, iba na gabi raja di sinuaing, nang petadok, buido taat tu sinoni, huwaso ni di bataro na indohonon na, hatasiamu di si, jala huwaso panggonggom yonido na di hatahon na, bahwa nungasaha tu huwaso ni Jesus, molo ni dok hudul disi. Amanginang mama dok tu hitan waeng bahwa HP Tuhan Yesus nunga marharajau disi jala hudul disi. Naing dohonon namu setu hita bahwa molo ibana do raja, ibana do nakta, jala ibana do na menentukan. Rodo pe ibana sogot laho mangalapita. Kepastian ni iman yang dohonota jala di dokri tuak kasisian nai molo tajaha di ulaon ni apostel di bidusadai songon nabi nereng muna sadarion songon ido au no berengomu ro sogut songon ido berengomu anak ni jolmai molo di bereng nai tuban wagijang lau songon ima berengon namuse ro anak ni jolmai ro siap ban wagijang jakonon ni huriana jakonon yakana porsiai akamanginang matong papocor rohat tahape. Ala memang ibadah nong raja ido hape na tahapor siai. Nunga diay kita gabi anak konna, nunga gabi di jauh kita gabi akay anak konna, totu dohonot tamasokonon. Au naung marraja honibana, au naung maramah honibana, au naung porsia di bana. Totu molo tungadong pehagalioku hahurangaku di tonga-tonga ningulukon. Molo tung rope ibana gabi panguhum muse dina pedue hali honibana ro. Alai ala Tuhan namar holong ni roha di ibana. Ala Tuhan ina porsia di ibana. Ido di dok. Gabi ibana do mangodiho kita. Ibana do gabi pembela di hita. Asa muse iko dohonon di ibana. Uhuman nama hita. Ala porsia do hita. Tajakko di ibana. Tapasti homa. Ibana do menentukan. Atong dang mabiar kita molo rope panguhumani. Dang mabiar penghakiman ita jalo di bagas sanggulu taon di haroro di Tuhan Yesusi gariada sai di suara honakana porsiai do madok songono maranata Roma ho Tuhan alaniaha ala di boto do jala di atusi do sikko do hagogok nilas di rohana sikko do nang hatweo na nang jaloon na jala iko doho tibana marulupulok alaniaha na porsia ha porsiaon na di Kristus jala Kristus na manatuhoni nunga gabi amana jala nunga gabi para siniroha di bana atong gabi kepastian may nang ditong-atong aning uruna Tuhan nguduan na manotongi amanginang di bagasan pesta tasadarion atong diarahom mahitanwain molo di jo topik di minggu hitamadok hudul Yesus di siamu ni debata. Yesus di sebelah kanan Allah. Dokonot tame songonon. Sikok matutu napinatu pani Tuhan Yesus. Di bagasa pakokopon nai hamonangan nai. Jala nunga marharajau di banan waeng. Laos ima hasikopon ni hadua ota. Ima hasikopon ni hadua ota. Asa mergogos itu tu mahita marhamonangan. Di tonga-tonga ni sudina sa panggulmiton ni ngulutau. Manang na dia pinataula, manang na dia pinatahirim. Ala adong do kepastian ni kehidupata. Margugos itu tu mahita mamaking ulutaw. Sa itaula akong malaw mabelas ni rohata ala ni dibata do pasupasuna. Asa marhamonang kita. Alay daw stapak ke may unang lalapita.
Molo pe seneng dihita hanguduan na di portibion. Alay unang lupa hita. Adong dope nausikop. Halalasan ni rohata hanguduan ni. Nunga di parade tu hatta dirita tu si. Nunga di parade hita tu si. Atong iko doho doau. Atong asa doho tau di si. Hupapos marohakmu. Di bagasan na maniru Tuhan Yesus. Saroha sa pikiran di bagasan. Tiruan di bagasan Yesus. Jala say papatarok kumay. Asanang halak na asing pe. Iko dohot. Laho majalo las ni rohay dada holanau. Aido di halomohon tuhatay. Atong marlas ni roha mahita makalatso na riselarion. Ay nunga di parade tuhata hasonangata. Jala na mardela mahita di hasikopon ni hasonangani. Amin martangiang mahita. Maulia tema Tuhan di hatam na badia. Lahu mangguhilas ni roha nami di namar pesta kami selarion. Marningot di ari hananaik ni Tuhan Yesus. Nunga di papos roha nami Tuhan nunga sikok betutu di bagasan na pinatupami di kami. Lahu mabuan dohok mangalihok kaluaw nami. Jala marhite haluaon nang pinatupan ni Jesus gabi imadala di kami. Di tonga-tonga ni akan natinuju na hinirim ni roha nami. Di pardalanan dohot akka panggulmiton ni nguru nami di Portibion. Dangbe hola di Portibio kami makirim. Alay nunga tertuju nguru nami. Tuhasonangan na manotongi. Margogo mahami Tuhan alani pos ni roha nami dohok pakirimon nami. Naung porsia kami di bagasa Jesus. Jala Jesus mangarajai di roha doho pikiran nami ng nguru nami. Iba na marhitito di perbediay say napatauhok kami. Lako majalo. Dohot makanguluhon na siniroham. Huhut lako padorason laka nami. Madapoton kanguluan na manotongi. Atong pasupahasu masaluhu ruas ni huriam Tuhan. Naro di bagasa parsaoras sa darion, di tonga-tonga ni Huriam. Manangakarwas ni Huriam na mangihuton live streaming di bagasa partikianon. Nang akarwas ni Huriam penasubuy marsaor, ala niya kaabat na niya dopan nasida. Papos rohan nasida Tuhan. Asamonang nasida maralohon portibion. Asamonang nasida makanguluhok katam. Pataridahod di bagasan akanguru na di portibion. Na manuju Tuhan uluan na manotongi. Unang adong ali Tuhan nagabileba. Unang adong Tuhan na marahagaleon. Alay naay nga marsigorgor haprosyaw nami. Ala nunga ho parhatopot kami. Jala nunga ho jakok kami Jesus. Jala nunga ho pastihok kami. Adong hanguluan nami. Di bagasan pardalanan ninguluor. Ali Tuhan huingot kami. Jala ho boto kami. Adong siya tonga-tonga ni keluarga nuaing, keluarga na 70. Inang nami borosiyahaan na marukil di bagasan partikianon. Alani naong marujung ngulu ama nami na 70 di Medan. Ali Tuhan nami, posdorohan nami, molo marlas ni roha kami di bagasa partikianon. Nasida pe ali Tuhan nang pemarukil jala di bagasan kabok ni roha nasida. Ala ni gugu dohot ala ni asiniroham. Di bagasan apul-apul na sumurung na siya ko. Gabi tarbayin na sida matuhan. Marpos ni roha makirim di ko. Di bagasan apul-apul na siya ko. Dang lalap na sida tuha binayin ni hamatiani. Alay porsiya do na sida. Dalal lau manuju tuha nguluan na manotong idwi. Jala di bagasan gugu na siya ko matuha. Mangapuli keluargay. Rapos sudi akka sisolhot na. Imapos ni roha namin ang tuwak kadongan nami Tuhan. Na mungkin dito nga to nga niya kahanguluan na. Guda nga kahamolo na lanisahit. Ala niya ka natirtunda dope. Diya ka na hinirim ni roha na sida. Hamonangan na pinatupan ni Jesus. Doho hasikopon ni hanguluan ni. Ima Tuhan patuduhot tu na sida. Asa margogo si tu na sida. Makamonakon di bagasan nakaparukilo na dopan na sida. Malum masahit na sida Tuhan. Jala sa itulus malomoni roham. Di bagasan at kapardalanan ni nguru na sida. Mauliati madiho Tuhan. Urasi mahami sa luhuna. Sesa dosa nami. Asa tamahami dia dopamu. Laho majalo asini roham.
Terpuji mahwali Tuhan, mauliate rohanami. Hola dibaga sa kuan ni Tuhan Yesus Kristus dohami martang yang tuho. Calo mahami dibagasan asi dohot holong ni rokam. Amin. Mari demahita jala tapasaha ma piliata. Pilihan napa duahon 2A dohot 2B. Tedihon ayat na mangihot laos jongjong mahita sa luhuna. Tai ti go go iho toho atu banua
dengan bersama Tuhan. Nunga manaik Yesus Kristus Tuha bangsana, sumurung dogoar natinianna, na mga tahasya kasuru-suruan, sumurung donang hasanggaponna martibakon na sida. Atong tu iba na mapakirimota, jala iba na mahaposata manang ahape na masa. Taga di Portibio do pehita, kahanguluhom mahatan ni Tuhan na madok. Songon parrohaon ni Kristus Jesus maparrohaon muna. Di baga sa sodang ni hatai mahita mangulaw-ulaw ta. Mangaradoti parsaurata dito nga ni bagas. Di huria doho di masyarakat. Asa marsangap Tuhani marhite-hite hata parangi dohot ulaw ta. Nonton di parbadia satu rohani huria Visando Portibio asaton sana Marsera beruasna pasanga ponhodoto pasanga ponhodoto. Tatanya kuma piliata. Ali di bata ama namin na di banuagi jang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot na sa uli basa na mauliutus. Upasahat kami masiyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti asaho parhasiak kami pilihanon. Pati bulhok kada jaom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalaputa dahami gudang ni si leho-leho mitu kami. Asalam girigir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana ileho i pondironi pamata Osano motodoki rani sarut patatu upasa hati Tuho na somos sa tokulo. Ali Tuhan Yesus Kristus naung manay tu banuagi jang nahudul di siamun ni debata. Hasanga po dohot hamuliaw madihoro di saliling nililing na. Namarlas ni roha do haminuaing ala naung mo nako. Jala di pabakit debataho gabi raja di atas ni saluhut. Halonga nga dosudi dalammu. Ay di patutoruho dirim tutoru ni saluhut. Ala gabi tumiboho siya sa sudi. Jala maruligowar. Asalopit saluhut ulu ni tot. Laho marsoba tuho. Jala ganu pamangan marhatopoton. Hodo Tuhan. Mauliate maruhanami tuho. Ala naung di kapodo dalat tu banuagi jang. Gabi situan ni mali po na mangod di hokami tu debata. Say paso-paso mahuriam na maringana do pedihasyanganon. Pai mamarpungo hami tu labungmu. Say pasaut ma bagabagam tuak kasuruammu. Lehon tu nasida sahala dohot kagogoon siya banuagi jang. Asa marmulia guarmu di Portibion. Saya jari ma akapartohona di huriam. Asa khobar tulomo ni roham aka aturan. Pamicangon.
dohot panugunuguon na niaturhon na sida di huriam. Say gonggomi, jala paretay ma sa luhut huriam, di sadok portibyon, asalam rarat jalamonang kuriami. Lehon hapistaran siya banua gijang, tua kaidu nami, tua kapadita, guru bibelfro, diakones, situa dohot evangelis, asalam maraturan huriam di tanoon. Say pajongjong harajom di bagasan rohanami, asa marhiras ni rohami mangului, dohok mangihut toko, pahot marohanami tuho, asa huhatid dako kami mangulu manang mate pehami, hodo Tuhan nami. Say paiyam mahatam dohok dame di huriam, asa huingot tami, dada hasianganon inganan nami, alay di banua gijang di labung mido, say ramotima na manggonggomi hami, dohok suruan na pinabakit na, lehon tunasida hapistara siya banua gijang, dohot uduk ni roha, asa dohok nasida mangoloi paretam, pasu-pasu masaluhut parpunguan ni halak Kristen, sayho madongan nasida jupa marpungu di gereja, di parsikolaan nang pedi bagas nabi, saylam lokangi siya kami dosa, dohok sudina pasurato kami di hasianganon, asalam malungu kami, paimahon harorom mangalapami, tulabung ni amai. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajom, say saut malomo ni roham di banotongos songon na di banua gijang. Leho matuhami sedario kanguluas siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Dona pona hara jao, dohot habo Jalo kamu mapaso-paso siya tu hata samula kamu di bagasan dame dohot sonang ni roha. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rokana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorho madamena tutod di munabi. Amin.